Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ shawˉ pawˍ yaꞈ k'aw maˇ k'ai sheˍ htaˇ, Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ yaˇ peˬ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa k'ai ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ maˇ peˬ maˇ pa k'ai. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ chehˇ, biˇ chehˇ, yeˬ chehˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Biˇ lawꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ maˇ ve htawˇ kaꞈ ha lehˬ k'a bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ g'a pui ve awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ yaˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ nyi a nyi le. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ aꞈ taˍ leh, mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chiˇ nyi a k'o, hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ yoˬ. Russia mvuhˇmiˬ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ yoˬ le. Taiwan mvuhˇmiˬ kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ yoˬ le. Teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve awˬ htaiˍ hk'a gaˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ yaˇ pa taw, naˬ beuˬ pa taw le, g'a hoˆ baˬ ve, lockdown g'a chaˆ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ aˉ peuˬ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpanˍ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve awˬ bon biˇ dawꞈ jaˇ le. Teˇ hpawˇ lo maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu laˇ ve cawˬ ve, teˇ hpawˇ lo lockdown chaˆ leh hoˆ tiˍ laˇ ve dawˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo hpaw laˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ nyi a nyi le, naˬ beuˬ hehnˇ ve awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ hiˆ naˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon a hkoˆ e laˇ naˇ ne le. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hpaw taˍ laˇ ve daꞈ ve kanˉ te tuˬ, hpaw taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw, hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ leh awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ daꞈ leh naˬ beuˬ hehnˇ leh k'oˆ leh, hoˆ baˬ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi, teˍ daˇ laiˉ maˍ hpaw ve le. Chaw maˍ ve awˬ to cawˬ ve, cuˬ shiˍ maˍ ve cawˬ ve, maˇ maˍ g'a k'o online awˬ te leh le, chi k'o lehˬ a shaꞈ hu tuˬ ve kanˉ hk'a hpehꞈ ve mehˍ. Chi k'o caꞈ hpawˇ henˇ tuˬ ve mehˍ. Chi k'o kaˇ laˇ hpu liꞈ mehˍ. Chi k'o lehˬ le, k'oˆ leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon hpaw laˇ ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ yaˇ chi htaꞈ nyi leh awˬ hk'e hpaw laˇ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ henˇ ve chaw awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ lehˬ shonˇ paˍ maˇ hpehꞈ. Chi ve hk'a shuˍ, meuꞈ caˇ paˍ awˬ pon kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ hpawˇ lo maˇ daꞈ dawˇ kaꞈ, teˇ hpawˇ lo daꞈ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon hpaw taˍ ve daꞈ ve kanˉ hk'aˇ hpaw ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, taˇ kaˍ te caˇ ve, hpu caˇ shi caˇ ve awˬ lawn a kaꞈ ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi hk'e k'o ngaˬ hui taˇ chi le leh mehˍ saiˉ htaiˇ miˬ yaꞈ k'aw hoˆ a ve pa taw laiˉ ceuˬ haˍ ve cawˬ la ve le. Mawˇ hpfuhˇ taˆ la ve le, haˍ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ la ve. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ kaꞈ, taˇ kaˍ te tuˬ awˬ pon, hpu caˇ shi caˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve yaꞈ k'aw, hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw laiˉ caˆ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'e ve hpaw laˇ ve, hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ ve chaw, hk'aˬ te ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, hpu shi ca g'a puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e te ve hpaw laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ mehˆ shiˍ hpaw ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve le, bon yehˬ kaꞈ bon lawˬ maˇ g'a, bon yehˬ kaꞈ g'a hoˆ a ve chaw moˍ chaw cuˇ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e hpawˇ cawˇ hoˆ a kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ ca mawˬ puiˉ ve ca gaˇ ve co ha mehˆ shiˍ hpaw ve chaw awˬ pon k'o, G'uiˬsha k'oˆ chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ca mawˬ chehˇ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tanˇ g'a luˬ g'a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh, hk'aˬ ma hoˆ tiꞈ a htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ yanˍ kaꞈ shiˍ awˬ hk'e hpehꞈ gaˇ ve, coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma mehˆ shiˍ hpaw a k'o, awˬ tehˬ awˬ na cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. Hk'aˬ hk'e ma tawˍ ve tsuhˇ ve coˬ hk'a dehꞈ hoˆ a kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpu ca puiˉ ve mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw k'o, awˬ hk'aw hpawˇ ceh kaꞈ, sehˍ kehˬ vuiˬ hawˇ ve, kaˇ vuiˬ hawˇ ve, laiˉ ceuˬ le, te hawˇ ve ca hawˇ ve, hpu ca ve mehˆ shiˍ cawˬ ve chaw k'o ca g'a chehˇ ve. Chi ve hk'a shuˍ co ha hpawˇ kaꞈ, Laiˉ ceuˬ hpawˇ haˍ ve shuˍ shaˍ ve dawˇ hoˆ laˇ ve cawˬ htawˇ kaꞈ, co ha hpawˇ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca gaˇ ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw k'o, ca mawˬ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ pon hpawˇ ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ ve maˇ daꞈ kaꞈ, laiˉ hpawˇ caw dawˇ hoˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hpawˇ laˇ ve a hkoˆ e laˇ, daꞈ ve hpawˇ laˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ ve maˇ daꞈ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te laꞈ pehˉ pehˉ a. Awˬ tcuhˉ ve maˇ daꞈ naˬ beuˬ geh la k'oˆ laꞈ pehˉ pehˉ leh yehˬ hk'aw liˇ chehˇ leh bon kanˉ maˇ te bon maˇ lawˬ. Teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te k'o, co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve a, hpawˇ ve mehˆ shiˍ te leh hpawˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ htaˇ hehꞈ, uiˍ la mvuh la g'a ve k'o, chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ na g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpaw laˇ ve yoˬ. A sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peuˬ awˬ pon hpaw ve yehˬ miˉ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve le. Hk'e Liꞈ hpu chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yaꞈ nyi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpaw ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi, a ciˉ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon te maˇ g'a ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon tawˍ taˍ leh teꞈ chiˉ te k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hpaw laˇ ve yehˬ miˉ hk'aˬ nyiˇ ma cawˬ le. Nawˬ aˬ meuˇ teˇ hkui hpaw maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, anˇ jaˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaw dawˇ tuˬ yoˬ le. Naˬ beuˬ kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a, G'uiˬsha kanˉ kaꞈ te maˇ g'a, dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ awˉ lawˉ teˇ maˬ lehˬ, a sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9, Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve, hpaw taˍ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ a hpeꞈ piˇ a laˇ ve le. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ loꞈ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw hk'a peu-eˬ chaw, sheh sheh le le tiˇ tiˇ caˆ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a ve yehˬ miˉ htaꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hpaw taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ hpaw a ve k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpaw a ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to hpaw a ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ teˇ awˬ g'aˇ piˇ a laˇ ve, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a ve yehˬ miˉ htaꞈ Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ peuˬ. Neˇ haiˬ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ dawˇ hoˆ maˇ g'a. Neˇ haiˬ tuˬ hoˆ gaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ hk'a k'o neˇ haiˬ dawˇ hoˆ chehˇ ve yoˬ le. Bon maˇ g'a law tuˬ le. Chaw moˍ chaw cuˇ maˇ g'a te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon pawehˇ maˇ g'a te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shinˉ nyi bon loˍ ve maˇ g'a te tuˬ, Saˍtanˍ lehˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ cuˇ leh dawˇ hoˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hpaw a ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Saˍtanˍ awˬ to kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Chi teˇ maˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw, ponˬ aˉ ve teˇ nyiˇ hk'awꞈ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw bon lawˬ maˇ g'a le. Teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ k'oˆ ve le, nyi nyi, kaꞈ toˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ te piˇ a leh bon yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ aˉ g'a-o yaˇ. Hkawˇ yehˬ kaꞈ chiˇ mvuh aˉ g'a-o yaˇ, nyi nyi, ngaˬ te piˇ a leh naˬ beuˬ hpehˇ keu piˇ a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha awˬ g'aˇ nuˇ peu-eˬ ve nyi. Saˍtanˍ hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ toˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'o, Saˍtanˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ kaꞈ, yehˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ, yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ yehˬ le le bon lawˬ k'oˍ pui chehˇ ve nawˬ aˉ mawˬ laˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ kaꞈ, Zoom awˬ hk'aw lo te leh yehˬ k'a teˇ maˬ le le bon g'a lawˬ tuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve. Teˇ hpawˇ lo k'o naˬ beuˬ Covid k'oˆ chi awˬ le, lockdown te laˇ ve le, kanˉ tawˆ cheˆ laˇ ve, k'ai chehˇ ve kanˉ tawˍ baˬ laˇ ve hk'e hpehꞈ ve htawˇ, teˇ hpawˇ nyi k'o, နည်းပညာ hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw laˇ leh yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Zoom yehˇ puiˉ la ve, teˇ g'aˇ le kaꞈ နည်းပညာ shiˍ la ve, chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ hoˆ maˇ g'a, Saˍtanˍ kaꞈ dawˆ hoˆ maˇ g'a ve, yehˬ miˉ Yeˍsuˆ hpaw taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ to kaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, chi lehˬ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ nyi hpaw taˍ ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ, loꞈ-e taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw loꞈ-e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh yehˬ miˉ hpeꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ hk'a lehˬ juˇ k'ai sheˍ tehꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon hpaw-a ve yehˬ miˉ, k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ ce. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn baˬ piˇ tuˬ, k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ to k'oˆ-a ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Hk'e yawˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ-a ve awˬ hawˉ lo, k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ chi teˇ hpeꞈ chi a yeˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, k'ehˬ kaꞈ k'ehˬ jaˇ leh awˬ hk'e, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ k'ehˬ jaˇ ve yehˬ miˉ G'uiˬsha hpaw-a ve k'oˆ gaˇ ve. Pawˇluꞈ yawˇ nyi mawˬ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ maˍ tuˬ k'ehˬ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yehˬ miˉ G'uiˬsha hpaw-a laˇ ve, ngaˬ hui g'a maˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve k'ehˬ jaˇ ceˇ, kanˉ g'a hteꞈ g'a te tuˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve, bon hkawˇ hk'a dehꞈ hk'a biˇ g'a maˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve, kanˉ maˇ chaweh g'a te tuˬ k'oˆ ve, chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve maˇ cawˬ ceˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ceˇ, kanˉ chi teˇ maˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, k'ehˬ kaꞈ k'ehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ teˇ maˬ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ jaˇ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ te k'o, tawˍ taˍ shehˍ hpaˇ peh jaˇ naˉ, yaꞈ k'aw vuiˇ jaˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu peuˬ jaˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ k'oˆ paˍ cawˬ ve yoˬ le. Ga g'a ga piˇ, ha pa hpfuhˇ g'a piˇ, bon yehˬ g'a te piˇ, vuiˇ g'a vuiˇ jaˇ k'oˆ k'o le, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ hk'anˇ paˍ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ g'a yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ g'a mehˍ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ bon hkawˇ k'oˆ chi awˬ g'a piˇ ve, g'a piˇ ve, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ g'a piˇ ve, aˬ htoꞈ leh ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ hui cawˬ ve, ngaˬ hui g'a ve Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ htaꞈ g'a piˇ ve, Yeˍsuˆ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a piˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ g'a piˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ g'a te piˇ ve, bon yehˬ g'a te piˇ ve, teˇ hk'awꞈ tiˉ te maˇ hpehꞈ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ te nyi leh ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve chaw nyi 10 hk'awꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ huˉ yiˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon i jaˇ ve 10 hk'awꞈ maˇ ga piˇ ve, huˉ yiˍ maˇ g'a, uiˍ la maˇ g'a. Chi ngaˬ ve toˇ taˆ kuiˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ lawˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ te le, na taˍ piˇ teˇ hk'aˇ te ve nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ gaˬ leh hpehˇ-a te ve teˇ chiˉ te maˇ laˬ, shehˆ hk'awꞈ k'o chi teˇ chiˉ maˇ shiˍ sheˍ. Ngaˇ hk'awꞈ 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 gaˬ leh huˉ-a te ve maˇ hpehꞈ sheˍ. 10 hk'awꞈ maˇ gaˬ ceh, ga piˇ ve chi chi-a hpehꞈ. Chi pa taw, k'ehˬ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, g'a piˇ tuˬ g'a piˇ shaˆ tuˬ maˇ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve Pawˇluꞈ k'oˆ ve, tawˍ paˍ tsuhˇ paˍ g'a cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ lawn k'o peuˬ jaˇ pa taw, a lo hk'e taw taw peuˬ k'o maˇ te hk'e yoˬ k'oˆ la ve naˉ neˬ le a laˇ. Chi pa taw, yaꞈ nyi k'ehˬ jaˇ ve k'oˍ jaˇ ve yehˬ miˉ chi teˇ maˬ hpaw laˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ ngaˬ hui hpaw-oˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ hpaw laˇ pa taw, lawˬ hk'aˇ teˇ maˬ g'a-oˬ, na taˍ piˇ teˇ maˬ g'a-oˬ, teˇ hkui 25 hk'awꞈ dawˇ nawˇ ve Jubilee aꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, shehˆ hk'aˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ-a ve yoˬ. Meuˇ hkaꞈ teˇ hk'aˆ, meuˇ ciˇ tuˬ teˇ hk'aˆ, meuˇ piˇ teˇ hk'aˆ, meuˇ piˇ teˇ hk'aˆ dawˇ k'o iˉ kaˆ tuˬ piˇ leh awˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teh leh awˬ hk'e, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ yehˬ te tuˬ ve kaꞈ shu hpu ma baˆ hk'a dehꞈ feu piˇ leh te chehˇ taˍ naˉ, g'a k'ai tuˬ sheˍ, g'a te tuˬ sheˍ. 10 hk'awꞈ k'o nawˬ dawˇ nyi ve htaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve 12 shehˉ, 10 hk'awꞈ k'o 120 shehˉ ha pa hpfuhˇ. Chi ponˬ maˍ ve ceh k'oˆ ve mehˍ le. Ponˬ maˍ ve ceh awˬ tcuhˉ taˆ k'o taˆ e tuˬ, ha pa hpfuhˇ tiˉ teˇ hk'aˇ ve 120 shehˉ, shehˆ hk'aˇ k'o 360 shehˉ. Bon yehˬ te tuˬ k'awꞈ pawˆ k'o peuˬ maˇ jaˇ tuˬ, k'ehˬ jaˇ ve, k'oˍ jaˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, shu ve co ha g'a tuˬ, nawˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ taˉ laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ, shu ve co ha g'a tuˬ te shehˍ hpaˇ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ piˇ laˇ ve k'o g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma haꞈ g'a g'a te tuˬ yoˬ mehˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Le, na g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'o chaw bon maˍ hpehˇ kaꞈ chaw teˇ pawˆ tiˉ, ngaˬ kaꞈ teˇ geh paˍ uiˍ gaˇ, ngaˬ kaꞈ te tuˬ yoˬ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e te tuˬ yoˬ, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Taˇ dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ, K'ehˬ jaˇ ve yoˬ, k'oˍ jaˇ ve yoˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a cuˇ caˇ, maˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ le. K'oˍ jaˇ ve yehˬ miˉ chi teˇ maˬ awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh te tuˬ dawˇ cheˆ taˍ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ, yonˍ ve chaw hui pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ ce. Chi awˬ yonˍ ve chaw, a shehˆ awˬ maˇ yonˍ ve chaw awˬ pon hpaw ve yehˬ miˉ, chi teˇ maˬ awˬ hk'e yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 leh 4, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ peuˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw laˇ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yonˍ peuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh hk'e le chehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ, nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ leh chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ ve ceˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ, oˇ maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ naˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ naˉ ve k'oˆ htaˇ gaˬ k'o le, hteˇ k'oˆ k'o bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ bon hkawˇ maˍ hpehꞈ ve tawˍ paˍ maˇ cawˬ. Shu tuˬ tawˍ gaˇ ve naˉ le, shu tuˬ tawˍ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hpaw ve yehˬ miˉ k'o chi teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ gaˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ Yeˍsuˆ hpaw ve pa taw, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui ngaˬ maˇ k'ai heˆ kaꞈ Htaiˇ miˬ teˇ kaˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ gu teh lawˇ ve, ngaˬ hui maˇ miˬ Laˇ huˍ awˬ hpawˇ chi awˬ taˇ 13 g'aˇ k'ai ve, hawˉ nawˉ teˇ shiˉ ceˇ cawˬ teˇ maˬ teˇ maˬ bon maˍ tuˬ yawˇ te teh laˇ ve le. Nawˬ hui laˬ k'o chi teˇ maˬ bon maˍ meh, teˇ pawˆ teˇ gu teh lawˇ ve, bon hkawˇ maˍ tuˬ, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ ve, hk'aˬ hk'e kaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ leh teˇ hpaˍ tawˍ paˍ roˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Neˇ Saˍtanˍ maˇ ha lehˬ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hpaw ve yehˬ miˉ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hoˆ maˇ g'a. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve nawˬ yonˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon a sehˍ teˆ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ shiˍ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ teˇ hkawˇ hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ leh yeˬ la chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ te ve chi maw gaˬ ve ngaˬ hui 23, chi 40 hk'awꞈ gaˬ ve, maˇ shiˍ k'oˆ k'o maˇ heˆ, shiˍ ve, shiˍ k'o nawˬ bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ leh yeˬ la ve cawˬ laˇ k'oˆ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve, hpaw laˇ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ loꞈ-e leh awˬ bon cawˬ cawˬ yehˇ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ le teˇ g'aˇ le le. Bon hkawˇ maˍ k'o chi saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tiˉ bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le ngaˬ hui awˬ pon hpaw laˇ ve, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a sehˍ teˆ gu taˍ sheˍ. Shu na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shiˍ. Shu maˍ k'oˆ laˇ htaˇ, ngaˬ maˇ maˍ puiˉ, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a jaw k'ai tuˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ le. Bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ, awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te, nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te, chi k'o shehˆ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te, hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ maˍ le. Yawˇ awˬ pon a hpaw ve yehˬ miˉ chi a hkoˆ yeˇ daꞈ jaˇ ve le. Bon hkawˇ maˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ maˇ te. Yaꞈ k'aw k'ai leh caꞈ poˍ ciˇ leh, caꞈ poˍ ciˇ suh sheˍ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. A hkaw-anˬ g'a htaˇ, hpaw taˍ ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve hpaw ve yehˬ miˉ a hkaw-anˬ g'a htawˇ, maˇ maˍ taˍ ve caꞈ poˍ ceˇ leh suh sheˍ-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ maˍ gaˇ kaꞈ maˍ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, awˬ yanˇ htaꞈ henˇ yuˬ vuiˬ yuˬ luˬ yuˬ leh, teꞈ chiˉ awˬ lawn k'aoˍ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ taˇ kaˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ shoꞈ shaꞈ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw k'oˆ chi awˬ bon hkawˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ loˍ ve k'o, mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma naꞈ uˉ te ve bon hkawˇ teˇ hkawehˇ maˇ tawˆ la ve oˇ ve lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le tcuhˉ kuiˬ naˉ ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ gu taˍ sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ ce. Yawˇ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ awˬ liꞈ hpu, Tcuh yaˇ liꞈ 14 ka neˉ 27 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui yonˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw taˍ ve cawˬ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw awˬ pon ceh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ pon ceh G'uiˬsha ha lehˬ bon hkawˇ yehˬ miˉ hpaw ve maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon yonˍ ve yehˬ miˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon yonˍ ve yehˬ miˉ hk'aw taˍ ve, yonˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ la ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ g'a gaˬ ve, chi awˬ pon G'uiˬsha hpaw taˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui yonˍ tuˬ awˬ pon yonˍ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw loꞈ la ve chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw taˍ ve. Chi teˇ maˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hto maˍ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve le. Chi awˬ hk'e tcuh yaˇ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw, miˬguiˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon yonˍ ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw taˍ sheˍ. Chi teˇ maˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon maˇ yonˍ sheˍ ve chaw awˬ pon yonˍ la tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ maˍ tuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ uˍ hpehꞈ ve chi pa taw, shu yonˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ chi awˬ hk'aw loꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, ngaˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ, mvuhˇ naw ma ve yehˬ miˉ teˇ maˬ hpaw ve, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ ka naˉ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ a ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma cawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, oˇ kaˬ lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, ngaˬ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo yehˬ miˉ hpaw taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ veˆ tiˉ yehˇ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve liꞈ maˇ g'aw k'o maˇ na maˇ g'a. Tawꞈ laꞈ k'oˆ awˇ maˬ cawˬ ve, mehˆ shiˍ laiˉ maˬ cawˬ ve k'oˆ leh le, chi hk'e ve tawˇ veˆ yehˇ ve, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, hpeuꞈ maˍ ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, Yoˇhanˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw ve yawˇ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, hpaw taˍ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ, hk'e k'o mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e yawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ maˬ a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve le. Mvuhˇ naw ma lo yawˇ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn nyiˇ maˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ maˇ jehˇ jehˇ te leh chiˇ mvuh chehˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ chiˇ mvuh chehˇ le. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ chi beuꞈ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo chiˇ mvuh hkawˇ biˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, k'aw jaw oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo yawˇ hui ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ k'ehˆ teh taˍ leh, Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ, yawˆ yan ve teˇ ceuˬ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a keunˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ taˍ ceˬ taˍ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ pa taw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hpehꞈ la leh, nawˬ te hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Chiˇ mvuh chehˇ ve, chiˇ mvuh hkawˇ tiˉ biˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ Yoˇhanˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw taˍ ve htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chiˇ mvuh hkawˇ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ. Chi pa taw hpaw taˍ ve yehˬ miˉ chi awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ tcuh gaˇ ve. Hk'e k'o, hpaw taˍ ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'e yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ aˬ htoꞈ ma yehˬ miˉ le k'o, a sheh awˬ na buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Hk'e mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ leh mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ loꞈ la ve chaw awˬ pon, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw taˍ ve k'oˆ ve le. Ha lehˬ tuˬ jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi le mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpeꞈ chi htaꞈ loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha kanˉ te leh Hkriꞈ awˬ moˍ te leh awˬ meuˇ meuˇ k'ai chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw taˍ-oˬ mehˍ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ nawˇ maˇ htehˇ le taˇ te chehˇ. Ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha gu taˍ ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw taˍ peuˬ. Teˇ nyi ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ peuˬ. Loꞈ-e gaˬ ve teˇ pawˆ tiˉ nyi-a ve teˇ htaˇ, chiˇ mvuh hkawˇ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ deuˆ-e, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ g'a chiˇ mvuh, a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve yehˬ miˉ kaꞈ G'uiˬsha hpaw taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ lehˬ, Heˍroˆ yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw keu-a ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ tuˬ ve maˇ gaˬ sheˍ teˇ haˉ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo sho caˆ nyiˇ caˆ te leh hpeh keu-a ve, yawˇ awˬ jaˇ lo maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ, maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve leh awˬ hk'e, maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ baˬ hpawˇ k'o, shaw shehˍ hpaˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ shaw taˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve htawnˍ bawehˇ awˬ hk'aw loꞈ la leh awˬ g'euˆ baˬ leh ba la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ ve nyi kuˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ nawˬ piˇ ve le. Yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ taˇ leh tu loˬ, nawˬ piˇ ve tu loˬ, nawˬ piˇ ve, nawˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ haˆ haˆ tu loˬ, nawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ sho caˆ chi yawˇ hk'e-a nyiˇ caˆ hpehꞈ ve k'ehˆ ce peu-eˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Peˍtruˆ-oˬ, nawˬ ve haˍ piˇ haˉ tsuhꞈ, hkuiˉ nuˇ haˉ tsuhꞈ, aˉ poꞈ lonˉ haˆ vuiˬ deh leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ kaꞈ tu leh yawˇ k'oˆ hk'e te leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve. Ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, shaw shehˍ hpaˇ awˉ lawˉ teˇ toˆ kaꞈ ponˬ k'ai-oˬ mehˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ kaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ hk'aw loꞈ-e ve sho yehˬ miˉ hpeꞈ lo gaˬ la htaˇ, venˇ hk'aw lo ve sho yehˬ miˉ chi awˬ hk'e yawˇ huiˉ maˬ awˬ pon yehˬ miˉ oˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpaw baˬ sheˍ ve yoˬ. Nyi nyi le, shawˉ pawˍ k'o dawˆ pehˍ tuˬ ve yoˬ-ehˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ gaˬ htaˇ htawnˍ hk'aw keu-a ve, ponˬ ve yehˬ miˉ G'uiˬsha gu piˇ ve hk'aˬ ma anˇ tuˬ cawˬ le. Yawˇ hui shawˉ kaꞈ maˇ hpaw mehˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te. Sho caˆ kaꞈ yawˇ hk'e k'ehˆ ce ve, sho yehˬ miˉ lonˉ kaꞈ yawˇ hk'e yawˇ hpaw leh yawˇ nyaˇ venˇ hk'aw loꞈ-e teˇ taw gaˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Peˍtruˆ htaꞈ teh piˇ ve k'o, awˬ lawn chi awˬ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le tuˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ. Dawˇ teuˬ gaˇ teuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Hk'aˬ hpawˇ chiˇ nyi kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve, hk'aˬ htawˇ chiˇ nyi g'oꞈ pa lonˉ k'ehˇ kuiˬ tawˆ-e kuiˬ hpaweh kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ teꞈ chiˉ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw gu laˇ puiˉ-a k'oˆ ve awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ hk'aw yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ shu sha ve mawˇ hpfuhˇ hk'aˇ ve naˬ beuˬ cawˬ ve hk'a hpawˇ chi hpawˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ sha ve, hk'a hpawˇ chi kaꞈ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ, laꞈ ngehˬ htawˇ la le, hk'aˬ hk'e maˇ dawˇ nyi kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ yaˇ. Maˇ heˆ-oˬ. K'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve meh, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve meh, ngaˬ hui awˬ pon 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13, yonˍ ve chaw awˬ pon ponˬ hpehꞈ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ nyiˉ tiˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, hoˆ tiˍ laˇ ve, beh tiˍ taˍ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ meh ve teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ ngaˬ hui le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ leh meuˇ maˇ gaˬ tcuh. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ponˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu laˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw ngaˬ hui Covid naˬ beuˬ hk'aˬ maˇ heˆ g'aꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a suhˉ ve laˇ. Covid pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a suhˉ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu a naˍ pa taw maˇ heˆ k'o le, dawˇ nyi G'uiˬsha hk'aˬ ma ponˬ ve yaꞈ k'aw gu laˇ ve le. Anˇ tuˬ cawˬ jaˇ le. Chi ve aꞈ shiˍ tcuh gaˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu laˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve, hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma k'ehˬ jaˇ ve, hk'aˬ ma kanˉ g'a te cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ vuiˬ hk'aˬ ma uiˍ ve, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, yehˬ miˉ laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ puiˉ ve mehˆ shiˍ te leh nyi htaˇ mawˬ g'a ve mehˍ le. Co ha hpawˇ mehˆ shiˍ te leh nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ mawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ. G'uiˬsha kanˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ ha lehˬ, co ha awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ k'o, hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a mehˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na loꞈ e leh te cawˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na loꞈ e leh k'ai cawˇ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ leh, maˇ yonˍ ve chaw htaꞈ leh ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ chi lehˬ, ha lehˬ tuˬ jaˇ, daꞈ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, kanˉ kaꞈ g'a te tuˬ uiˍ jaˇ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ kaꞈ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ jaw k'ai tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yehˬ miˉ hpeꞈ chi htaꞈ g'a loꞈ e tuˬ ve, g'a k'ai tuˬ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le na g'a ve awˬ hk'aw lo, nyi g'a kaˇ ve hk'e le teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ mehˆ shiˍ te leh, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ, Yeˍsuˆ hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ teˇ g'aˇ kaꞈ dawˆ hoˆ maˇ g'a yehˬ miˉ chi htaꞈ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ hoˆ g'a ve yehˬ miˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ hoˆ laˇ sheˍ htaˇ, hpaw taˍ ve yehˬ miˉ chi htaꞈ Yeˍsuˆ maˇ dawˆ hoˆ sheˍ htaˇ, kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ htaˇ, loꞈ e tuˬ yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ leh, yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e a veuˬ. Yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e htaˇ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ geh te a veuˬ. Ngaˬ hui kaꞈ yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yehˬ miˉ chi htaꞈ loꞈ e tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ sheh chi k'oˆ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ piˇ leh, yehˬ miˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh loꞈ e leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon hpaw taˍ laˇ ve yehˬ miˉ chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ, k'ehˬ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ, awˬ hpfuhˇ teh leh teˇ geh yehˬ miˉ chi htaꞈ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e yoˬ tehꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naˆ piˇ-oˆ.